Haosa upa hin, Pakai lhacha ho hin, lam lamkai ho hin, masan, kei hi, ipi bola kahung houlim dem tile, pute phat in pe uva chu ipi sot tah a kasei pong kating, sei dinga lom jouse jong, Kangai nei le. A in kalhun a, ajal khun kalhun a, kavet na chu. Tia. Phone a masanga dap lou a inei ho, agu seh seh le, avun seh seh um ho khu. Chuti bang bang chu hi. Alhun a pat na chu lim kamu a pat na, kati ka ai te. Chu chini a ka nung ka lou ding a kigel ai ta. Alim ka chai ta ne. Ai ta kavet na. Malai kavet na le. Malai a, ipi ham. Keiho bung len a kachen lai uva chu. Ama hin ei ngailut dan u le, ei lungset dan u chu. Keiho numei neilou te, numei umlou te kahi uvin. Apinu hi, ipi ham numei kisinsah them lou hi chun, avan ahung sohpi jin. Lho ahung jotpi jin. Kavet na kahi le. Kangailu lheh jin. Hijeh chun, ibol thei le imacha kinei poi. Khatvei vei le phone in bol jin. Kachohpi jin. Sa nadu lou ham, sa naneh nom lou ham tin le. Sa ho hi, kadu chan, kaneh le, kasung in jou poi tin. Ipi ham nadei dei sein kati le. Meiphu ho jong ahin sein. Hiti chun, kahung thah ji jin. Imacha chu la kibol thei tapon, alim kavet chun, ama hi kavet toh chan a kahi le. Mihem hi ihai teng le, i-oi lang chan gei, ihun apha. Ama hi alol chan gei bou apha. Alungdon dan dan, cha pat na chu, December hi apen hi. Mi thei le na tiam hiche pen hi. Itobang mun, dinmun iso diu ham kati le. Aham thei pon, alen pa koi ni. Avei langa alen pa an koi ni. Ibol diu hi, kati. Chi asei a, amang hi, tham mit diu doh chu. Amit hi hung doh e. Cha kavet na le, kei jong, iti sei dam. Alai na lheh jing. Ti cha, kati ka jing. Ahin, nalung neo na la vang kasei poi. Achon na kigel doh in lang, nahin na kigel doh in lang, Pathen bel in lang. Hingin, nachate ni vang, nikhat le chaga ding ahi, kati jeng kei ahi. Chaga ding ahin, ahivang a, chaga jong le, genthei lou ding ahi, kati ahi. Chaga jong le genthei lou ding ahi. Kin lang ipi point a kasei ham tile, agollhang ka an chang gei chu, pute mopohna. Ahi. Pute, ei ngansi nau. Ama son thei kihi jong le, amahon, ei ngansi nau, ei ngailut nau hi. Tuni kho hi, pute ho. U Seikholal te insung hi in, ei insung hi in, ei achen, insung kiti che chiang le, insa inlhang hi, insung hi ti san hi. Hichun, insa inlhang u nau, haosa upa, koi hile, pute a kikhai le jousen, ikhai peh uva, Pathen lam nga, missionary natohna diu hi, tuni khon, gamla tah a um hijongle, naichan um e, hichun, pute ho kipan utin, ahin, amaho vang, anu apa, api apu te hon, akholang a kipuidoh le ipi kisei dam mi, chu ahin. Ini am tia hitobang a chu in dalha kha ule. Eiho mopohna hi asangin alen in, isin khel ding, isin kha ding vang kahepon, hijongle, ati kei cha, ikha peh uva Pathen natoh diu hi, pute ho kinep ding tah, insung mite ho, ikingansena tobang ahitai, hichun, Pathen in insung mite ho, khomite phatthei eiboh hen lang, teni jong damsel intin, tute jong damsel intin, ahin khol hum kei jin Pathen mapui jing tahen. Keiman, let min sen khol in. Amasan. Tabang. Apha. Ipi uva. Pathen thangvah in hung lang. Chule, janlhah a, eidalha u. Nulun, Ningneichong. Thina kin gon toh a, keng le kang a, kakihetmo sah in kahin ha, houlimpi behseh tapon. Achaina keiyin, akeng hi paralyze tobang in, angoi in, hiti chun ahung boi in. Ipi ti ham kati ahile. Gari neo khat anei in, hiva chu kakita kha, kakisuh kha ahi ati. Hiva chun aboi phat in phai langa abe pa in, nasatah in aboipi in. Hiti chun aning ka an jan vai le achaina. Hilanga doctor hon adoh chun number 4 ka kikap chu. Ka thajung ka sun khel in. Hia chu ka phe tha a. Ka kap khai le hiti hiti an sei doh. Hiva chun nasatah in akiboi jin, tulai phat tabang bang hi Christmas kon tabang, kum thum kon tabang hung hi in. Hiva chun achat thei tapon. Hiche ni chun, a in a ka houlim in. Lamhugin, tuni a hi, ngailutna neitah tu le cha ikisin a, ikingailut ham kati ahile, tuni a hi. Hiti a hi na jou jou a nei na houpi a, hiti bep hi na hi ahile, apha e, ima chu sei taponge. Na hinkho, tuni in na dam ding, na dam lou ding, Pathen dong in lang, Pathen toh kihou tan. Tuni in, na inlhang tah chiang jong leng, na pu hi jong leng, himo na na nei ahile, na in kiti a ka hung a, na lung chunga ahilou le, na boina thu kiti ka sei lou ding tai ka, ka na dalha hin. Ahin, hiva chun, Pathen lungset jal in phat ahung che che in, chomkhat chu, hiti chun, akeng bai in, ahivang in ahung, hiti chun ahung vah le le in. Hiva chun, langkhat a hi, ka kihoupi, kihoupi kit a Thangpai Bible sim kit pau chun. Ama chu Bangalore a ka um in, adang dang kan solve in, ahung ho chu Kohima gari ahung nau toh jolpi pipi abang e ati. Ahivanga, phone chang in bol pouvin, hiti khati ti chang um pon ka gel ahile, phamo. Chu, akisah thouvin, hijongle, tuni on behalf, amaho thalheng a chu, pute side langa koi na hung ham, koi ahoulim ka vet nai le tunin, na, thusei ka ha mu pon. Hijeh chun, tunin, nang min, iti na bol le na lunglhai am, min, tite tabang khu, ka gel doh na, iti vang hi, hi da le ka tin, henge, tuin, ipi jong le, tuni in, naonu Nengneichong, ipi jong le, na dam lai in, na chate hinkho ding, thusim ho na sei in. Tunin ka chate. Kikhom, khosung mite, sah le lhanga, sopi u le nao, nu le pate ho jouse jong nute minin, ka janau jong salam ka hin pe uve. Nu Nengneichong, Nengneichong sopi, Nengneichong hi, ahinkho thusim ijakai chu, asopi ho, pate ho, asei thei chanin, ahin sei tan, chilang chu keima in hin sei da tang ting. Ama hi, leiset chunga hin, minu, chapang cha hi jong le, numei khat chu ji ihin nei a cha ihin nei teng le, minu a dinga chu, lhingset hi jong le, numei jouse jong leiset chunga avangpha jou pon, avangse jouse jong chu ahi deh kit pon, hijongle tahsa a dinga, ivang chun eipui ahi mai jengin, tuni nikho a ama in, ama chunga kin, kasei nompi pen chu ahile, chapang cha hi henlang, mihem hina a, chamkim lou, ti chu chamkim louna hinkho chu, mi jouse chunga aumin, hijongle ama hin chapang cha ahi vanga, tunia chapang cha a, chate ni adalhah, houbung mi adalhah vanga hi ahina, cha, minu khat hina a chate ni, chate angailutna le minu lhingsetna, alungput le achonchan lang, nu nachan khompi ho jousen jong, hitia chu kangailutnau private na jong. Pathen in phatthei naboh cheh tauhen. Bible theng in hitin aseijin. Chule mihemte dinga khatvei thi a, chujoule thutanna hung um ding chu gotsa ahi. Hebrews bung 9 chang 27. Pathen loupina chang tahen. Bible theng in hitin asei kit in, chule akotkhah ho chu ahimatih chan a suna kikhah lou ding ahi. Chua jan um talou ding ahi jeh chun. Revelation bung 22 chang 5 nan hitin asei kit in, chule jan um talou hel ding ahi. Chule amahon thaomei vah le nisa vah ngai talou hel ahiuve. Pakai Pathen in amaho asalvah ding ahi jeh chun, chule amaho chun atonsot geiya vai apoh dingu ahi, ti Pathen thutheng simdoh u, Pathen loupina chang tahen. Sopi deitah te ho, leiset chung hi mihemte dinga ikhol, ithi cheh dingu ahi ti chu Bible theng chun eiseipeh tauvin ahi. Pathen loupi dan le Pathen akidan dan chu hichan gei chu vannoi leiset a aman thilgon anei ahitai. Pathen loupina chang hen. Sopite ho, tuni hin ivangphatna u aletna len aumin, ipi ham itile, mihem chu ithi ding ahi. Ahivangin thi dan jong jat chom chom aume. Hiche thi dan jat chom chom ho chu min atha aumin. Hiche hi igel uvin ahile, tunia Nu Nengneichong hi ama avangpha mama jeng ahitai. Athi dan jong lunghoi aum mama e. Tunia dalhah chun akho aveng houbung mi ho hi iti ithi diuvem isei thei tapouve. Goodbye kisoh diuvem. Tuni phatthei a, ahin abang tah a, tun theilou, isoh theilou ahi. Tua jouse gel uvin ahile, Nu Nengneichong avangpha mama jengin ahi. Insung mite jong ivangpha uve ti hi Pathen loupina dinga kaseidoh chu ahi. Mau hing, mau hing, mau hing. Akilo, akilo. Hinu, hinu, hinu. Loupina chu vahchoina le thangvahna jengse chu um ahitan ahi, ti ahi. Hiche kagel in ahile, tuni in tupa Sehminhao achukit le ama jeng tan ahi. Hijongle katute ni jong Pathen in phatthei naboh ana masa ahibouve. Loupina chang masa aum talou, ahiloule hahsatna um talou muna chu Pakai koma chu ama chu nomtah a um ahitai ti hi tupa Sehminhao vin jong nageldoh dingin, achukit le insung mite adang dang ho jouse ilungmonna dinguva hiche Bible theng in eiseipeh upa chu aum tan ahi ti hi kaseidoh anomin, hijeh chun tute adalhah cheng jong mabanin Pathen in phatthei boh intin, a hinkho hon hinkho kha intin, nikho khat le anu le apa um tahih jongle, anu le apa na dam sunga akineppi bang hi ahung soh thei teina dingin, achung hona Pakai Lhagao Theng kichoisang jing tahen. Phat chomcha ihoulimna u hiche chu hisah u hitin, tua hi la khat ina sah dingu ahin, ana sot jap ta lheh jongle, la sah sunga hi, hiche akong hi hin khen beh un lang, sutup un lang, chujou tengle, hiche gollhang ho jong gonsan um u hitin, akong put ding ahin, hiche a chu, kei le houbung secretary pu hung masan ting, abana kong hung ding, abana insung mite le mipi ho ihung diu, lhanmun lam chan gei iche dingu ahi. Hijeh chun tuni nikho a hi, Nu Nengneichong hi, ama hi, hiche lai muna kona hi, kipudoh ding hita jongle, tunung tuma ahi, ama a, ilepma, chonsat vai, totcha vai, ama a kiphong koimacha umda hen ti hi, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen mina kahin kha ahi e. Tuin, vahchoi la chu ana sao hitin, Pathen minin ana ding cheh u hitin. Tuni hin melman nei hitin, asve nungah chapang hon jong, na chinei di phat teng ule. I khosunga hung valut khat mi chu, mo jok pute, chingthei tah in khom u hitin, koi ham, tabang mi ham, ji nei di vang le, khol chin u hitin, khol phau hitin, chu phat teng le, i kichen bang kichen pi hite. Lou ne, drug ne ho tovang, kicheng poute, Nachate chaga ding, nangma nameithai ding ahi, ati le natna, mi thet umtah natna, akilason thei natna hi, itahsa jong apeh thei ahi ti chu, kapohnat behseh jeh a chu, themkhat kahin sei hin tin, isei khel u. Mi ma ding kasei kha umlou, nei ngaidam uvin la thudih kasei ahin hi. Amavang aphachom isei kha u Pathen in lungthim sung uva thu sei tahen, kakipah e chan tante.